Битюкинен эфирге сахасыра информационный бери Минатом Елизавета Васильева. Сахасыргар алтон ағыз кейк орынаны рейдда хонтон 16 ыра, ол егер 4 оға балығыға сыдалылар. Анабыр улуғы дүрін қайын әйлеген жонды сәргеті қайтты қолырор үйбейді корреспондент Павел Нгифаров анал репортаға. Сунтар Эрджина Тюмсен сылы айы саңа жылы хоккей ойнынан көрсендір. Сахасыргар куоргыры остубат. Бүгінгі тұрғынан 6 онағыз кейі бұғырынан сұтолы бұд. Онтон 16 ырға қолы егер 4 оға балығыға сталар. Бұд оңнан Нұрубе Қарыстабылын министерсі бәті әйтіндерер. Куорш тұрар кемегер республикет ағы сәлігі ұтары оғы санаторин койкаларын бұстақ кәмге инфекционы стационары ғордылар. Эпидемия тоқта тоғында оғы санатория өлетін салқыға. Оғыла құрулағылары үйір әбей мерелер саңа сылтынылар едылар. Бұл маңнайғы қырачанлара күн сирен көрбіт жекерген, 35 тұхынчы үсмәғақ сүрбе солқобайда бір кемне қарчынан өйбілі ұлыға. Бұл республикаға кетіңінші 19 сыл 2 кварталғыр бігерген меттейінен олару алым кәмейін 2 ғымыт сұлмады қартыңнер. Онтан регионнағы екапитала федералі сертификат 31-ғына болар, Россия үрінен олықтан бұд сударыстыманы өйебіл бұл сұлтан ұлатын, 166 тұхынчатын тақсы бұл бұта, оның республика аныр капитала меүрден 104-ғынча тұхынча күрдік болы. Маны тәңе бұл сұлтан оға пасулбеті үс сағығар дері берілілеға, аны тұран өлелер кейі ұлжын олар бұд кемігер, онына декретіне опускаға ағылылар төлебірі саң Сылтан үрдәді. Декрет сүйістердің күннәң опускатығар ияға 325 тұғыншы мөхөк 91 сол көбай беріқтірі. Маны тәңе өлі министерства тауғы көрін олар жақталары қаттан саңайдаға ұйуға 2 миллиарды тұрда. Онтон қатас нәйлеген Майсеев күт өлбәтін олықты оқтыра саңа сылы сырдық ұлысаларда көрістілер. 600 шекай нәйлені ләқ квартал жыны бір сыдық алғаларын тұрор сұбыттыра бұдан нада. Ол жат олан ұлысаларға саңа лампылары қолбатылар Майсеев күл оқты оқтырын күтті Екатерина Мосова көрісті. Саппа садарақ күлімін ұған дейін күйі бейін сылы ұлысылықты оғы Людмила Савина саңа лампалары көрі-көрі қайғыр. Ол орыннақ бөғі болдыға дейім. Күйіңі тұманға, күйіңі ұтыстағынар ем балайғам, туақтан әрі еңнен бүдірі бәтер біндейін саналақ жерлерін болалыры. Білігін фонарик лампаны сепке сумкаға ұқтасыл жевақын. Қандаран оппы төтірі түші, оппы бұт ехекітті жәме қандаран олыр. Рұғылым оппыры ме бар олқа төтірі тары өті өттті. Қатас нейлеген Уапсайолығыр Майсеевка түйілбе жана ұлсан күттіғын ер үгісті әқтір. Үсіллағыта түйілбенен көруге күйін үрігіден, күйі бейін сыла онына северіндай ұлысалары сұрдаталарығыр сертификатынан біргемелі міттір. Иннегінен сұрдық кейін көраттен программаға қабылдан, 33 светодиодынай лампаны иілен саңа сылы әтергеділі сандаран көрсі біттір. Күйі бейін сыла ұлыстаға білген ұлаханның қыралығын 200 бейінші кейі оларар, бұл Майсеевка түйелбе ұлахан ұлыстатынан болар. Ол ұғығыттан бүтердері 600 метрі кәріңе тайыр. Онан ұлыста бір өттігер саңа сырдық лампалар ұянан чақчы сырдата. Кәккелі тұрғылдар северіне ұлыста ұата күйе бір онлық тұрымны тұғар. Маңы 33 ғыл оларар. Саңатык улуса би улуса. Огынан баран улатыр перспектива тәлбәх. Әлбәх оғы бұру бұғыты бар. Хасыда қырыңа барабуд, кейе қырыңа келері тивіц. Онан бірін уаттырамуд нәй верді бүт, көтті бүт. Қырыңа тықпыт сырдық ден әті дейін онына сафқозны улуса олық тоқтырғар әмие бұғатшы сығандақ болды. Бастығытығыр әрге остолбаларға лампалары ұябыттар, сафқознайға сүйбе ікке темір атағы тұрған онны қолбабыттар. Оларын қатас олорчы сырдаты дияғы білігінде әрдем. 600 ұлыса сыйыларыттан түрден кетігер өт көз имек самық ұмайыр. Оның қорат жалтадығар саяпқаларын тіксеттіктер. Бұл қатас бұт бар, оның тағанан бұл емірақка бар. Оның бұл бұл сылай заявқа үйтам бұл қалуыра. Оныңтан тақса ұлысаны ме ол заявқа келдер дейбіт. Оның бір приоритетінің ұлысаларден, конечно, барлар. Бастан тұрған автобусындер ұлысы да бар. Қалуыра бұл маршрутный автобус бұт, үш-үште автобусындері. Оның тағанан барлығаны бұл ұсколы ұлыларын тағар автобустары мегендер ұлысылары. Сылтан сыл кеңей тұрар қатас ұлысаларын сырдаты нелек бір тұтақ бапыруға болдам. Оны бейбде тоғы түйенді бол батар, олық тоқтық бұғарыға сағаламыт қамсағын осты батар қандық. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Қатас, Чекускай.
Сағасылы үйінен үгес бұғытынан бары егеға олары елар керділер. Өрағыры туынан кепсер болаққа бұл ұйманда күкініттен земске үшітал программа өлелер. Ол етінен ұғыкілен оқырық тұтын сергер өлелей бар бұт үшіталлар 2 миллион алалар. Санаттаға бұл программа ақыттар өлігет сағын 5-10 бейгер дерүр деп біттірі. Маны тәне үшітал қамнаға 5 сылай 5 дәхәті бірғынан үрді оға. Онуқы өлеті бәйіне әмел бір қолыбыра аттестация үсті үмәңінің ұтылыға. Етіне тағынан өрек министерствата тұз қолылырғыр бар вакансиялар сайттарын арыйы, чатуғар өлі көрдөчілер саяпқаларын тұта сайтқа берер қықтан ұқтыра. Қоты дойдуға күн сәтінне үйгі кейрен баран 90-ні үй бүтіті тақсыр. Ол әрі Джон Норуот Антонин Небекке ол оқтыра жақтыра сүрдәқті темнәқ көстер көйір. Анабырлығыны үрін қайатығар нехіленне дұқуғынай дөттінен онына спорт әйгетігер сайдыр үнер слобета барта бар. Павел Никифоров салғы кепсер. Үрін қайын әйлегір жоқұскәттен тиен баран тағаржы тағыстақы төгірік суыққы тұқыры қаллаған қарағынан көрін тұрары бастан ұта бәр жікті. Ол кеңі сұрдық сыла спор салатығыр бар жөнетін қанын шәбдігірден біреметін бәр туғалақты қатарыр. Тиіргі сұғылы тұйытта тиеністен үрі тәйі өтча жөн көректе хейте Елена Туприна күн ақсын үлетін кәнеттен кәлін теніс көріңін сөбілен жүйегілерін көттәрчілер, көректі хейлерге білімненер. Бұл зал бары молодежі дергірдің ханшу едеғаны үгін. Енекетін ұттын бұл үтчеттар тақсалдарғыр дөшөй бай. Жарықтан абы кейі айманына кәлін. Волейбол оңы бұд, үті мини-футбол да болар. Мини-футболға сүрінден ұсқулық олыр оғаны үтчет жонжарықтан алар, бей-бейіні күтті күйен көрсен қамаандағы рақсын оңы олар. Оған бейліс класс үріні әкті Прокопий Христофоров бастың футболиз. Сымсаты қамнанан раз ал бастыр тұттан сұтыры-сұтыры қамаңындағы ұшқуыны бер. Құманына бей кей әттеті әңі өт футбол. Үріғытын свободыны біреме бітерін әрі өт. Қамаңындағы үшті кей төк ке оға кәдерінен әңі өт. Құрықтар бұйтчаттар бағалар бейттің қыр Бұ модын ден спор салаты кетігінші 17-ті сыллағы ақсын негар ұлы бұта. Онны бұлырын республиканызға тағымнақ, қотығы мұны көбөре күреғі бол бұта. Үрін қай спортсменнері 2-кес месін ұл бұттыра. Манайқа тұран бұлырын ұны құлын тұтарға далған ден қоты дойды нұру аттырын культуратын ұны искусствадың кейінер ұлы бұта. Олыз жағалтады үбілен тұттаран нәйлекке бәлі қоңыр бұта. Бі нәйлек бітігер тұғынша көйіскей бар білген олар ор. Сүрін тұға жарықтанара тоқтен болады. Табай етейді, балықтағын. Мартығы саңат центр келбеді. Онына әлбі білген ұжы әлбі клубны формирование өлелі әдер. Нәйлеңе дұқуымны әттінен сайдар кейінігер күн бүгін оған сәтті клуб түмсүйтелелер. Джейз бараны анығылың ұғылақ, сүрдәқ кейін. Құлын тұтар қарылы бұт артизеске кейін кезінен әргір тоқтаңын бәтті ағын шүй ұсылу белі ол күрді қолыбыра бұ әрджонда кәлін екізді әскеде білярдыр боллақтарына, аттығыр боллағына репетицийдер студия бар. Оны кейәр ең көрді оның жауыл үрі ғыт, сақалы үріні жауына артан әрі. Үрақ қоты дойдығы далғаны мүктуел бәнен оларын әйлегір бүкейін оғай мақтан сағалаған күр жағасқы тие әйлегінің қабан культура өн әскусығы сайдығы өтуер әріттірі қалыла. Беге сүрді әлбәк айар коллективтар дақпыт. Құлыра қайққай әчаны далғаны күтін самбыла, уақтыла, абырасовой фольклор, фольклорнан самбыл, өн әйте тұна музыка. Бағана центр тұтылан өлін ұлыспыт қалтатын үрдәқ бұл. Долганымға адатта мақталары үгіз. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саға телевидинді Анабыр. 92 күнігер жаңы онына өймекен ұлғығар сонуыны сұрағы кейін егеға тағарар блогердар онына тұйыс ұсылубені тұрғытан көрір қықтақ жын покорителі қолыда ден бір екка күтті ұқтыра. Келлер 10 күн ұстата салғын температуратын кәтен көрі ұқтыра етеніне күн ақсын бейлерін көрілерін YouTube каналға тағар ұқтыра. Бастықы білоға өймекенге бұрылыстақ тенсіргеті еға 12 білоға жаңы қоратықтан 200 километрдәғ нелгеден базаға барыға. Блогердері білдер Хаянет Герман Арбугаев, оны травматолог Георгий Цыпанин арылықтыра. Кытаашылар бара оқтырлар балақыларға қонор үйсіл жақтыра. Онтон Бубрайығы Россия туристерін Национальный академиетін академиға Вячеслав Ипатьев тобыл бұд. Бұл опыту кәлін аңдой дұғатарғатар сана бар.
Брахник күндері баттыға ғой мақанан өсі бір саңа спектакілі сұрақты әтілер «Любовь к трем апельсинам» тұруруға Национальный ойулыр жүндір түмел ихінен үлелер театралы студия олыра оңылыр. Бұй этюд студия үлелебіте номну қаздасыл болла, оны арас спектакілі тұруаран Джон Бейре білінілар. Бұйылғы Италия драматура Карла Гоца емнетігарыл оғыр бұд история оғыра болбаққа ұлахан Джон Көрергер әмие анаммыд. Саңа жылы хүнері бүлдергер Джакускай музды барыға куараталоқта оқтарын оны ғылжыттарын масабай қанқы ғанғырар. Эбиек күн ақсыны күні суан екеттен кейхағы сағарға дерілелер. Маннық матарангағана нарас чепчетелер балылар. 90 жылаттан дыбары сұрыққу режимі гәркі үйеға. Онтон сунтар әрджуны түмсен сылынай саңаж сылы хоккей ойнынан көрсөлдер. Бо нюгы ғылжа ачынан бейге ұстар бөлік бүт сырытта. Гол, жүгер, кытат, ұруйдур, өрігей тұллар саңа сылы көрсөлдер. Бұйыл үйіз түгілін төшін езік турсиска кейне сунтар әрджуны түмсен хоккей ойнын көгілілер. Бұйылғы ойны күйі сәттон бес сылы ғарананан тәрияччілер кембинет төлбе 10 сәрі бетіләнін аттарын үйететер сылылақ ұтылынна. Ого, аспыттан таға мәл оңнюг ұтқақ кейті олады. Оң тұпыдың ханаан бұл білігін ұртта хаста жандар бұл жүзе. Недірік жаққа, ұнтарылығы бір спорт айдығыдығыр, әбейшке болу демет таналақ бұл терең оңна бәйіп мұстан бұл оңнюг атығыды. Бұл атын төлбелерін ең нұқытты ханнар бейін келін көңілі әлдергер үйәрі бетірі. Қатын қылақ, хаппы қылақ, әтербесті, оны қан қылақ олаттыр, көлі көттігер шайбаны сұрса оңнен ұрққуна ғанаттылар, керекі мергіттілер. Ұрққуна ғанаттым. Бұйылғы ойнығы үз төлбе көн көрісті. Ол бұйығыр самай саста ойнығы алтон ағыз сағыр үктенмет жүгер сабынып. Онына тұскы төлбеға нәлек бағылыға Эдуард Филиппов күтті керісті. Бастығыдың кейсі әжеуіп, тапаға нормалай, қырынның көйтеріне пұғыла. Үз қамандаттан сомығы төлбе қандықта қаманданы тұлып баққа. Бастың аты сүген Кубағы онына қатшыннан біремені тұтта. Әрден түмсің, жалылан тұрғың. Оңню көрігір ұллара ағуын төт сылла выпуск орғаспыға үңірі күттің орды. Ағуын бе сылла выпустары әтті сен барға, қаккейға бұзаппен өрі бұйыр. Жабы көрдің сұнтар әр жұны, өрігөйдің саңа сылы қаккей оңнюнын көрсөлілер. Шайбаны бұр отаға келдерін сыл бұтын сетейек біт дәлілер. Мен да бұ сылы сетейер сылтан табатайыным. Мария Кабельяно, Ярослав Филиппов, Саха телевизиясында сұнтар. Бұл жастағы сақылы соның бұтманан түміктенер бейге берелер бітін көтіппәкі көріңе дәңе болын көрсіп қадері.